Táiminn seo I dtuaisceart Chorcaí in áit ar a bheanam Tulach Léis I gceantar rútha eile. Ciallaíonn Tulach Léis cnoc na moháin cé nach bhfuil siad le feicáil inis. Táiminn seo mar tá scéalaíon starra le fáilte, scéal a síolríoch ó achtraí a tharla fadó agus a raibh tionachar móracha ar Oileán na hÉireann agus ar Oileán na Breataine ar réin. In agam tá cloch áras a ghreanta, captar gur timpeall an bhliain 800 a rinneachí agus in éanach leis an gros tá inscríomh in leidine agus gréagaise orthaí leis an ainm Berechert duine le feicáil. Cabbé Berechert duine atá I gceist an seo, tá scéal féin fitte fuata le scéal duine eile le hanam cosú leis a deirtar go raibh an seo chéad trocha bliain roimhe sin a ríis. Sa 7 haois bhí 5 ag Osraí, rí Northumbria. De bhí gár tradiisiún chríostíochta ina riocht. Ar thaobh a bháin, de bhí tradiisiún na Geltach a tháinig ó Lindas fearr agus roimhe sin ó Oileán féin. Ar an taobh eile de bhí tradiisiún na roimhe a tháinig ón roimh. Ar Oileán na Breataine de bhí na Celtic ag teach dúig agus na Rómhánaigh ag teach nas, agus iad go díreach an airce ag chéile in Northumbria. Bhí roinnta fríochtaí eatartha, mar shampla de bhí corrann nó stíl grúige ag súla acu. Na Rómhánaigh de bhí acu an chorrann a chuirmid go handúla inis ar bhanig, fáinne grúige a haon timpeall a gceann. Na Celtic de bhí tosach a gceann lam ach grúig ada ar an gúil, agus deirtar uairtar gur tháinig an chorrann sin ón na dríthe féin. Níos santa sína an chorrann de bhí slite agsúla ag an dá thaobh chun dáta na casca a riamh, rud a dáchuch daoine áirithe ina drosca le lena charíis fad is a bhí a gcomharsanna im an féasta na casca féin. Agus dócha níos táchtaí ná na simbol sin ba ag ceist na cuachta féin a bhí na chnámh spáir na airtartha. Ní raibh lán a bháin mór ggóin de gá anad cuachta. De chur Osraí roimhe an ceist a réiteach go Joe, agus rachtá sé sionad san áit a bhfuil Whitby inmh sa bhliain 664. Ar thaobh amháin de bhí fearr na Geltach le Colmán mar ceann agus ar thaobh eile de bhí fearr na Rómhánach le Wilfrid ag caint ar a son. Cé go raibh Osraí ar dús báúil den na Celtic faoi dhearad de chur na Rómhánaigh ina líar go raibh an túdarás ba háchtaí san aglas ag an ospal Peadar. É anamnathe ag íos a féin mar a chorba, agus gan dátá cáil ar an bhar céanna mar feadar na roimhe, ní Peadar na hÉireann, de bhí an lá leis na Rómhánaigh. Is féidir an iomarcha béime a chur ar meacht a bháin mar an sinnad seo, ach fós is simbol á siúl iad de phróisis sa bhí ar siúl ag an am. Ní raibh dát ach go raibh dearcad de friúil ag aglas na Geltach. Tá filiíocht na manach lán le hiamháin a dearfacha ná dúr, agus in anad údarás na bhar ar an dam ná dúrtha tá amós úil tugad de héthir an chruthóra. Rointíní ní rád ar ná an seasamh le cinna an rí, agus de chuig siad ar deoríocht. Ar na daoine sin bhí Berechert, agus deirtar go tháinig sé, ag deire chuig teistil an seo go Thulach Léis. Gan dát agus mar tharlíonn na scéalta seo de bhí na dríthe á túla go thomláin ina chuine, ach tar éis cad dríocht na bhí an lámh an uachtar ag Berechert. Is an seo a chuir sé faoi agus an seo faoin gloch a deirtar go bhfuil sé curtha. Is bra go mórlam rudaí mar seo. Sláirí a thosníonn I bhfad siar sa star agus I bhadúin sa spás le nas go héan ó áit go háit ó chréimhse go tréimhse ó scéal go scéalfiú go dtí go dagan siad faoi dhearr a hiorthall go háit mar seo I dtuaisceart Chorcaí.